cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las 2 de la tarde ya están aquí. Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa y ya subió la marea. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada metida entre las piedras de Chipiona, del Faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver solamente paellera. ¡Asómate, mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. Jesús, ¡ay, qué hacemos ahora! Con los dos sacos de arroz. ¡Ay, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla que traigo paella! Jesús, y yo con el bañador con la paella. El cocinero, no vea, para Sevilla. Y al último, que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando los dos. Me cobró el tío la paella. Me cobró a 500 metros la paella. Y ya no fui más. Me fui andando a coger los amarillos hasta hoy. Me mandó por la noche, había bajado más el agua y por la mañana había subido. Cualquiera estaba donde está la paellera, ¿sabes? A lo mejor está en el barco ese del petróleo. En el Prestige. En el Prestige ese. Y ya no trabajé más la cocina. Ya aborrecí la cocina. ¡Ay! Pues no cobré nada, me dieron el dinero del bote. ¿Había mucho dinero en el bote? Lo que me echaban y el dinero de lo que gané, me cobraron 20 paelleras. A 500 caras, pues viste lo que me llevé yo para Sevilla. Ay, ya aborrecí la playa. Hemos llorado los dos. Ya está, tú, no es para tanto, yo. Así yo no quiero arroz, Jesús, yo no quiero arroz ni en chino, vamos.